Byari bisanzwe bizwi ko iyi si igizwe n'imigabane 7 ariyo Aziya, Amerika y'Amajyaruguru, Amerika y'Amajyepfo, Afurika, Uburayi, Oceania, Antarctica. Kuri iyo migabane hiyongereyeho undi. Isi ni wo mubumbe w'igitangaza mu mibumbe yose yaba yaravumbuwe n'ikiremwa muntu igaragara mu isanzure. Usibye imikorere yawo kamere itera abanyabwenge benshi n'abahanga mu bumenyi bw'isi guhora bashakashaka uko bukeye n'uko bwije, isi icumbikiye twebwe abantu ndetse n'ibindi binyabuzima bituye mu mazi ndetse no ku butaka. Kubera ubumenyi bwinshi bw'abayituye bavumbuye byinshi bitandukanye harimo ubumenyi, ubushakashatsi, imico, iyobokamana, imibanire, ikoranabuhanga, ubugeni, ubucuruzi, ubuvuzi ndetse n'ubuvumbuzi. Tukiri ku buvumbuzi, nyuma y'imyaka hafi 400 igitekerezo cy'Umudage wari uri mu butumwa bwo gushaka umugabane w'amajyepfo y'inyanja ya Pacifique wari uzwi nka Terra Australis, Albert Tasman yavuze agace yari ari gushaka. Mu buryo butunguranye yisanze mu majyepfo y'igihugu cya New Zealand, aho yabonye amakuru yagaragazaga ko hari undi mugabane. Reka tuvugeho. Zealandia niryo zina ry'umugabane mushya uherereye mu majyepfo y'inyanja ya Pacifique. Uwitwa Albert Tasman niwe muntu wa mbere wabanje gutangaza uyu mugabane mu mwaka w'1642. Bikubiye mu nyandiko y'ubushakashatsi yashyizwe ahagaragara n'ihuriro ry'abanyamerika b'abahanga mu bumenyi bw'isi, American Geological Society, bwayobowe n'abahanga baryo 11 bemeje ko Zealandia iba umugabane. Muri ubu bushakashatsi bagaragaje ko umugabane utaruzwi wiswe Zealandia nk'uko byagarutsweho n'urubuga Max Science. Umugabane mushya bavuze ko wavumbuwe wari waravuzwe kenshi, nyamara abahanga mu bumenyi bw'isi ntibemeranijwe ibyawo. Ubusesenguzi bwakozwe ku mabuye yo muri Zealandia bugaragaza ko yaba yaravuye ku yahoze ari Gondwana, yavuyemo imigabane ya Amerika y'Epfo, Afurika, Antarctica, Australia n'Ubuhinde mu myaka miliyoni 550 ishize. Zealandia ni umugabane ufite ubuso bw'ibirometero miliyoni 4.9, aho 94 by'uyu mugabane utwikiriwe n'amazi. Bitekerezwa ko mu myaka miliyoni 100 ishize aribwo umugabane wa Zealandia witandukanije na Antarctica. Naho mu myaka miliyoni 80 Zealandia yitandukanya na Australia. Mu gice kigana mu majyaruguru ya Zealandia habarurwamo uduce 6 turimo ibirunga ndetse biruka. Igice kinini cy'uyu mugabane nk'uko twabivuze kiri mu mazi, aho muri icyo gice hakorerwamo ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro na gaze, ariko ibyo bikorwa bikaba bigenzurwa na leta ya New Zealand. Nk'iyindi migabane yose, Zealandia igizwe n'ibihugu nka New Zealand ikaba ituwe n'abaturage 5,112,300, New Caledonia ituwe n'abaturage 268,767, Norfolk Island ikaba ituwe n'abaturage 1,748, naho Lord Howe ikaba ituwe n'abaturage 382 gusa. Ubushakashatsi bwagaragaje ko uyu mugabane waba wari utuwe n'inyamaswa zitandukanye bagendeye ku bisigazwa by'amagufwa y'inyamaswa zimwe na zimwe. Kuri uyu mugabane kandi hakaba haragaragaye imbavu ndetse n'amagufwa y'umurizo n'ijosi bya dinosaur, hagaragara kandi amagufwa y'ikirenge cy'inyamaswa y'indyanyama ndetse n'ibindi bihamya byinshi bigaragaza ko uyu mubumbe wahoze utuwe n'urusobe rw'ibinyabuzima byinshi. Umunsi wa none, Zealandia ni umugabane usangamo ibimera byinshi bitandukanye. Mu gihugu cya New Zealand, kimwe mu bihugu bigize Zealandia, 80% by'ibiti n'ibyatsi wahasanga byakugora kugira ahandi ubisanga kuri iyi si. Hakabamo bimwe muri byo biteye mu buryo budasanzwe, nk'urugero rwa bimwe mu bimera birimo ni Ponga, Kowakana, Kowai, Mamaku, Clematis, Harakeke, Makomako, Lewarewa. Zealandia habarurwa ubwoko burenga 40 bw'inyoni bugurukira mu bibaya no mu misozi by'uyu mugabane, harimo amoko 28 muri zo utasanga ahandi ku isi. Hakaba kandi hari amaduze n'inyamaswa y'ibikururanda, hakabarurwa amoko arenga 100 y'ibimera n'ibihumbi by'inyamaswa zitagira urutirigongo byagize uyu mugabane ubuturo.
Mu mwaka wa 2017 nibwo hemejwe ko Zealandia ibaye umugabane wiyongera ku yindi yari isanzwe, hakaba hari hashize imyaka 375 bitavugwaho rumwe ko Zealandia nayo yakwitwa umugabane nk'iyindi migabane nka Afurika, Amerika, Aziya n'iyindi. Bwa nyuma na nyuma mu mwaka wa 2017 byemezwa ko nayo ibaye umugabane wa 8 mu yari isanzwe. Mu myaka iri imbere ibitabo bya geography birashoboka ko bitazongera kwandika ko uyu mubumbe wacu ugizwe n'imigabane 7. Turabashimiye kuba mwabanye natwe, ntimwibagirwe gukora subscribe, like, share ndetse na comment zanyu turazikeneye. Nge ndi Ishimwe Joseph, dusubire ubutaha.